Uri mbwe. You are a pig. Ikindi naco, Another thing, hamwe mu finance, for those who join, ndamuhaye warning ya nyuma. I give you a last warning. Agashika muri 2025 akingura, If he I keeps give doing you a on reason. 25, Yose nica ndavunagura akavuga ati: "Mukozi w'Imana, mbabarira." I won't kill him, but we Asha, nanje iyi video je ngoma ndayibike. Okay, hama ndabahaye mwakeye, mwaramutse, bivanye naho muherereye n'igihugu muherereyemo mu bihugu bitandukanye. Debo hama ndayifuriza n'umwaka mushasha. Ndibaza wagenze neza, abataronse mwihangane. Nkuko bisanzwe muri kumwe na Mr Julius 257. Okay, yeah, very good. Ndiko ndanyaruse kuko ndi mu bikorwa cyane, ngira murabibona, nta biro mfise vraiment. Iminsi yose usanga twibereye mu kazi kunyene. Okay, uyu munsi nje kuvuga iki? Nje kubita ingegere iri hano. Jewe ndudurira ko ntavyo kuvuga ngo ndiko ngo ndabika ngo amazina, ngo ndiko ndabapromotinga, nta kibi bagombe bamenyekana, nta na kimwe. Ni ingegera iri hano yitwa, reka ndayita ingegera, abandi bayita imbwa, ntumbaze. Yitwa Modeste Prophet Modeste. Igihe abwira yuko Chimamanda yuko atazoshika muri 2025, muri 2025, yuko azomuvunagura, muravyibuka? Yibaze ko twavyibagiye, eh? Yibaze ko twavyibagiye, Ariko ni umukozi w'Imana. Mushake munyite yuko ndi umwana wa Chimamanda, okay, je nzovyemera vraiment, nzovyemera, ntaco. Ndi umwana wa Chimamanda Moses, it's okay, ntaco bintwaye. Umviri, manza mumvirize kano ka video. Abatagategeje manza mugategeze. Uri mbwe. You are a pig. Ikindi naco, Another thing, hamwe mu finance, for those who join, ndamuhaye warning ya nyuma. I give you a last warning. Agashika muri 2025 akingura, If he I keeps give doing you a on reason. 25, Yose nica ndavunagura akavuga ati: "Mukozi w'Imana, mbabarira." I won't kill him, but we Asha, nanje iyi video je ngoma ndayibike. Muri 2025 Chimamanda ngo azovunagurika, ngo ntazomwica azomuvunagura. Je video ndayibika. Hasigaye umwaka umwe, Chimamanda ngira aravyumva. Biragoye kwicana muri mpwemu. Yavuze ngo, mwahumvise neza, ngo azogira ngo ntiyica we, ngo aravunagura. Mwahumvise? Mufatiye nk'ibi bintu yariko yigisha ngaha, n'undi baza aracigisha, aracari umuprofete, aracavugishwa, aracayi ivy'Imana n'agatangaza, Iski ariko none tuyifate gute? Niyo mpamvu je nkunda kwivugira aba bagabo n'abasitari, reka tubamenye nk'abasitari, ntitubamenye nk'abakozi b'Imana. Bo bashatse kwivumira, nta kindi, Chimamanda yarapfuye, yaravunaguritse, ari hehe? Chimamanda uri hehe 2025? Uracabaho, uracahema ngaho muri Amerika, Mba ndirimbye Gasongo, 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 niko iyo ndirimbo ntayizi. It's okay. Okay, murakoze. Kari akantu nyenda ndashaka gucishamo, ariko Imana ibahezagire. Ntimwibagire gufyonda subscribe na comment zanyu kugira ibintu bishishikare bimera neza. Okay, murakoze.